shiili na n-kana ni o ti kpaai ʒiɛri ŋɔ zaŋ bahi. O kpaai li bahi, wula ka yɛn niŋ? O na bi kpaai bahi. O na bi kpaai bahi. Ʒiɛri ŋɔ maa, ŋɔ maa, ʒe biɛɣu biɛɣu maa. Ka ʒe biɛɣu maa Ka daa ʒe biɛɣu ŋɔ zuɣu ka a piri ŋ-ŋmɛ ma bia. Ii! N tɛha ka alaafee bɔ o. Tɛha zuŋɔ zani a tariga. Ʒe biɛɣu ŋɔ zuɣu ka a gbaai ma bia ŋmɛra. Amaa yi kɔŋ ŋɔ niriba maa bɛ ni shiniya yi ni kpe yi ni yɛri paai chinchina. Ʒiɛri ŋɔ maa di gari bia. Ka bɔ m-bala? Wula? Wula? Bɔya paaga ka a kpaai kuɣu zuɣu n-zaya ka ʒiɛri kpaai ba. A ba maa a mi a bia ŋɔ yɛtɔɣa. A bia ŋɔ maa o ni kul be ya ŋɔ o kul tumdi tuun shɛŋa n-gindi ya ŋɔ maa. A mi o yɛtɔɣa hali. A mi ka bia ŋɔ nyɛla bia ŋɔ maa nyɛla bia yoli. Man ka a nya man man ka a nya ti zaa bela ya ŋɔ. Wula? Ti zaa bela ya ŋɔ. Bo? Shɔ? Man ka a ŋme? Ɛɛ n ŋmɛ a. Ma? Ɛɛ n ŋmɛ a mani n ŋmɛ a. Yɛlima o yɛlima ni ŋun ka o a ŋme shɛli. Wula? Ti bo ti ya ŋɔ A pam. ŋme so ka a ku ŋme a nya. Ʒiri. Shɛma. Ʒiri. A ni pili Ʒiri. nya. Binshɛɣu ka a ku tooi man ti zaa bela ya ŋɔ. Binshɛɣu ka o ku tooi niŋ. A yɛn zom ni a ʒiɛɣu n-ku ku wula ka a Naɣ na yɛn nyɛ ʒiɛri. Wula ka yɛn niŋ sɔŋ ŋmɛriba maa? Yi piɛli na? Dee a nyɛ kandi shɛli ni kana ŋɔ maa yaa ma diri tumi ni n ʒini ka boya bee paya tɔ ka mo naa suuna ŋɔ n kan yin dola ma yɛn chaŋ di doli na ti To man nya maa gba n yɛma zaa ŋmami. Alaafee mi domin yaa a kana ti lihi ti zuŋɔ zahama ŋɔ maa ni taɣiri shɛm maa di tu ka ti kpaŋsi bihi maa ka bɛ chani shikuru maa. Anashaara nim maa bini maa. Man ti a lahibali n dee niŋdi fa waɣili yɛtɔɣ shɛli yi ti kana domin naa maa yuli afa naa sani dapali bɛ daa bi zaŋ gbaŋ na ka o kɔŋ karimbu to di di vi daa yaɣiya. M biɛli din paai yɛli zuɣu man di ko n-yɛbi chɛli ka chaŋ m-piri sala maa mɔɣu maa puuni. Kai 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 wai din bie di pa taali yaa ma bi mali dabisi shɛŋa bɛ ni bi chana to bɛ bi chani dabisi shɛŋa maa ŋuna bɛ tooi chaŋ a bi nya na poro bila man kuli m bi niŋdi fa waɣila man kuli chami ka o di kpaŋsima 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 alaikum salam ŋun baya mani ni wula alaafee ka a ti lɔri na lala Yiŋɔ be viɛŋga ti sa mahi na ti gbihiya ewa ti sa pɔbiya yiŋ maa zaa alaafee beni paɣaba ni bihi na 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 Yi piɛla ni kana ŋɔ maa yaa pa dabiɛm ka n zɔri ka ʒini puha ŋɔ maa a dɔɣi kpɛm ŋɔ jilima zuɣu a dɔɣi kpɛm ŋɔ jilima zuɣu ka n zaŋ ti o ka ʒini tiŋ puha ŋɔ maa ka di pili la nyini zuɣu m mina ti naan ʒini sali saa gbaŋ zuɣu yaa n tari duu ŋɔ tarili a ti zuɣu maa yɛli ka o baŋ ni ti ni pun nyɛ bihi yaa pa ŋun soli lan saɣisi na nyini ŋɔ bɛ ti yɛri di nyini ŋɔ Tamali naa sɔŋ maa suhu tiŋ Boliya chɛ ka a paɣ mini m paɣ nyɛrigi biɛla, ka a paɣ nyɛ noli hali ti yɛli ni m paɣ maa nini ni nya, to m bɔri ni n tɔg o ka di kpi o, m bɔri ni n tɔg o ka di kpi o o tibili ni. Man deei paɣ maa yaa, o zuɣu yi ti yaai, o puni yi kpiligi, ka paɣ maa yi kpimi ni sooi dee yi pe lala paɣ napɔŋ zuɣu. Awɔi bebo. Tamali naa alaafee. Ee doro. Pa lala ka a yɛn yɛli maa yɔ. Chaŋ ku tɔɣi lala. Tamali naa ŋɔya. Tamali naa. Tamali naa. Ɛɛ ɛɛ yi piɛli naa yiɣisi zani. Yiɣisi zani yiɣisi zani. Oi zɔri. Pa ka din pa yin bi tiri maŋ jilima bi zɔri dabiɛm zuɣu. Ihi na ku maama maa n bɔri ni a ʒiya mali zani ku lihim o. A kɔri tiri o ninni. Di pa karim baani ka a shiri ku kana ti nya kam ka m mini o ʒiya. Ka a bi zo dabiɛm ka tiriti ka ti to ninni. Luna, n yɛn tɔɣ a ka a baŋ yaa. Di yɛri fa tiriti ma. Man bɛ yɛn tira. Tabiɛm naa, gbaai ma maŋ a wumya bɛ o. Man ni gbaai maŋ shɛli yaa, gomnanti n-zaŋ o luɣi na nti zaŋ kpe ti Dagbamb yɛltɔɣa ni. Gomnanti yi bi zaŋ o luɣi na nti kpe ti Dagbamb yɛltɔɣa ni, ni bɛ kana ŋɔ maa, n di yɛn chɛmi ka ti zaŋ vɔvɔɣu ka n lu o, ka lu a A ŋmari ʒiri pam nyɛma, Ka ʒiri ka ŋmara. nyɛma, n ka di tooni, di tooni. O Ka nyu kamina ka ni ti to bɔri saŋ. nyɛma, wumma, fom ka wum yɛltɔɣa maa. A nya ti paɣa maa, eh, ti paɣa maa kuli mira, kuli mira yɛltɔɣa shɛli a ni zaŋ na ti yɛri o ŋɔ maa, ka a pa ti lan yɛli lala n-wato a wuhi ni a yɛn pa o la sɔɣu maa bebo, eh, Naawuni zuɣu a yi chɛ ka n ti zuɣu. Di pa ni biɛri zuɣu naan chaŋ o kpɛɣu ni. Pumpɔŋ pumpɔŋ ŋɔ bi di pumpɔŋ A ti nya ka paɣaba kpɛ ka bɛ yɛli ni dee alizini n-kpɛ paɣa ni maa. Pa ti ni yiŋ paɣa alizini n-kpɛ ti yiŋ paɣa ni wa yɛn yi talahi. Ai! Ni nyɛ shɛm maa a doli paɣa shɛm. Ya! Ya! Yɛli ŋɔ ya ai! Man ŋɔ tab ka bɛ ya man ya ya paɣa shɛŋa yiŋa biɛɣu ni dini n-chɛ ka ti ni niŋgbuna maha. Dini n-chɛ ka dunia be ŋɔ maa. Tɔba lunaa yɛn tɔŋa kiri kpɛa. Yɛn tɔŋa kiri kpɛa di paya ni yɛli ŋɔ maa n doli a gba maŋmaŋa. Shɛli zuɣu n-deei fiɛba la gindi dɔɣi sɔŋ ti gba. N chɛro di garigu. N-ŋɔ maa ka bɛ yi niŋ yaa n-kpi ka bɛ yɛn ni so yaa ku o. Domin din ʒiya ŋɔ ka a yi kpe o ni pumpɔŋɔ a ni ʒiya shɛm ŋɔ ka yi bibigi n sɔŋ o tooni. Ihin, di zuɣu ku chɛro ka o zaŋ o yɛla chaŋ. Ni dula, a bi chɛ paɣa maa ka vavaya maa n baŋ. A yi ŋɔ yaan ka tum tuma, a mi ka jɛrigu jɛrigu yɛn zuɣu. Ka na bi yɛn yɔri ʒi babili ŋɔ na, bɔ kana maa, bɔ bɔ ka Yi ŋɔ yaan ka tum tuma, ai jɛrigu jɛrigu maa ku yi o yaan ka ti tum tuma ka bɛ niŋ la, ai. Wulante, m ba maa nya bindi. M ba maa nya bindi. Woyoi, m ba maa o nya bindi. O ku nyɛla bi chichɛri. Kuya. M ba maa nyɛ bindi. O nyɛ bindi. A yɛn nyɛ ya bindi maa ti a nya. Nje, nje, mbama okunya, okunya binti je, binti, binkuya kuya. Zama ba ma na nyu. Ayinya, ma ya ŋun yinya. Binti ŋɔ maa. N kɔbigu ti kana wula, n bi ya ya miri ka a ʒi baa maa na. A ʒi o puu ŋɔ, o bukaata nyɛ dini? Oi, i koko gba di. A nyɛ bin kɔbigu. Oi, ba ŋun kpɛn do. Babia, nyin babia. Oh, mba ya ya yisiya. M biɛri, i ku chɛ la ka ti kuli kpiɣi maa bi lu, dari ka ti ni nya. Mbe, mbe, mba ma yo ya yisimi. Naporo, naporo. Aha. Ako de, ti chɛ la ka n de, de sa chɛ. Ayo, ayo ni ya yisi. Ayo. Mbe, mba ma yo, mba ma yo ya ku yisimi. Chɛla, nyama, nyama, nyama. N ti a nyɛ ni ku kana puuni a tuma m-bala bɔ zaɣ ti Na, ti ti chɛ ma ya naporo. No, wuya, wuya, wuya. Ma ya ku jabu, ku jabu, ku jabu. Mba ya ya yisi. Asuma me, bi ma ku ka bɛ yɔri shɛm maa. A mi la baa yoli ni yi so. Ka fa ti ti yu ka fa yan du shɛ. Mba, Ka fa fuma wula, ni wula. aji nye ba ma yo. Ya ma ta pa, an kana puuni a bukaata. Mba yo ya yisi ki ya ma nyi nyi. Ka bukaata ya ga o mi kana ti ʒiya gɔŋ ʒiya kuri. Jimmy. Ma hali man pa pa pari shɛli pa, man di bi zaɣ kaman naɣizu kaman di bɛn ba kpɛm sani. Wai, gari ni bo. Kam bɛn ba kpɛm sani. Ai, di chɛ yɛlli la. N ba kpɛm taari bi ko mɛ. Don gbaribi zaɣisi kam bɛn ba piri sani. Ai, kai ni ni yi maa yɛtɔɣa maa An ka yɛla. ba sani maa zuɣu ka a yɛ shɛm maa. Man yɛli ku bɛn ba kpɛm sani, yɛli muɣisiri shɛli man di bɛn mala. Di wum ti baŋ yi ku chɛ firi maa ka zaɣ ti kuli. Naawuni wuntaŋa. O ti yɛ ka ba nyi ko ka an An kana bɛ an shɛm nyɛ maa, ta. kɔŋ mahali ni ka a bɛ maa. Zuɣu ti bi nyɛ tama di kum mali tiŋa. Paɣa Naawuni. Man bɛ ku bɔri n ba kpɛm sani, man An di ku kɔna n ba chɛ sani, an naa ko ti. maa. Man di bi zaɣisi kam bɛn ba piri sani. Ka yin paara yin kana ʒe ku. Na ni puuni. Na ni puuni. Ma bi taa ka n ba kpɛm ba. O ya. Na mo ba ye. Ko nyu ku mama. O nuri. O ta to kwanta na. Ta ti kpɛ ha o ti ti sa. To, din ŋuna. Ma ba kpɛm ka yin pu. To. Ko nyu ku mama. E pa e pon viɛl tima. To. N gari ŋɔ. Ala ʒi ku piri kpɛna. O bɛ yi piri na. O ni gom na boli ba alahaji. Naawuni zuɣu dama. Dɔm ku nya maa zaa yi so zaa paligimi. Na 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 yiŋ bɛ wula. Tamali nim maa bɛ wula. Ti ma bihi maa. Na na na. Ti bihiya bɛ wula. Ma alaafee ka ti da. Alaafee. N ku kana ma ka yi ti ka dolisi na puha. Labira. Labira. Yi chani ka mi ninkura yɛla ŋɔ maa di viɛli pam. Yi chani ka mi yiŋ yɛla ka dolisiri na kaariti. Awa di bi viɛli hali. Yiŋ ku nyɛla yiŋa. To. Ku dolisa yin puhi yi ka lee nyɛ sana. To sana bɛ ai ŋun mi n-ku gbaya maa. Wa biɛni sana. Nyɛ ka alahichi bɔri ŋɔ. Amaa mi o yo, o yuli maa gba. Nindo, nindo, nindo. Nindo di niŋ daba ayi. Dama ba ti yi samban. To, to, din ŋuna, n tibila nya. Okay. Ne n kuli wani kpɛri chɛbu sa. Aba. Oh, sana. Naawuni zuɣu kai ku kana mi ka yi je ka n dolisi na ti puha Naawuni zuɣu so a ku be yiŋɔ maa teeri n yɛla. N teera n be jima ka ŋun loori n bɔŋɔ. Ai n loorinima maa puuni yiŋga n bɔŋɔ. La. Ni pa be Tamale di saha ŋɔ m mali loorinima paai pia Naawuni zuɣu. A ko n ko? N ko. Ti a ku n ku duɣiri li? Ai man dee niŋ a mi la kuli Tamale ai. Problem. La. Tini ka bi booni a building water maa. Hey, you can fetch but you cannot fetch all. When you building water teeku sibisi ŋahiri ka ŋaha maa. Naawuni zuɣu. Naawuni n hankali biɛni pam. Naawuni zuɣu n hankali biɛni pam. Miri ka ku chɛ ka yiŋɔ nachimbi shɛba ban yɛ ku bi nini maa ka bi kpɛ a ni. Ku yi ku maama maŋ paa n mini a ni daa pun biɛha ka n ti kuli tamya ka di zaya ni kaman a na bɔri ma m-mo ma ŋuna ka ka problem. Naa ti ku nya reesi piɛlli shɛli polo to loori piɛlli be ni maa ni. Naawuni zuɣu. Ka a yaa reesi piɛlli ka ti a loori Tama wula niŋ tama nyaɣisim be tamali pam. Man di zaŋ zaŋ. Ka zaŋ ma chaŋ ni bɛ. Ai n di saɣim n gari. Amaa mi ka hankali biɛli paa n nabi. Oh! Sana. Oi. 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 Mamalia. Mamalia maraba. Tiɛma, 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 tiɛma. Chɛ kpɛ a loori. Zaŋ a yɛla tiɛma. Chɛma shɛm ka ti kpɛ a loori. Ŋmaagi mi yiŋ sambani. Tiɛma. Naa puuni. Zaŋ a yɛla tiɛma. Nyini ti ma puuni. Nyini ti ma puuni. Zaŋ a yɛla tiɛma. Shɛm ka ti. Din lihiri ma la, n ni n-taami ka ʒiya maa. A ni pilipil o zili maa ka ka a ti mɔɣi amaŋ ʒiya la ka a suma la vari ŋɔ maa di gbinni. Eh? Nachimbil suŋ ŋɔ shiri ku kana ti doli bia ŋɔ, ka a chaŋ ka ba a dari ka di gum a ka a kuna tooi n-kom nyu. Oo, a mi nachimbil suŋ ni nyɛ shɛli. A mi nachimbil suŋ ni nyɛ shɛli. A tab zaa kɔri ya ŋɔ, a mi bɛ ni kɔri shɛm. Ka pa dari maa ka n kamina ti dihi bihi maa, a mi bɛ ni niŋdi shɛm dira. Nyini din kul nyɛla yuŋ paai ka n doya ka a do zuɣu ka a yɛn ku ma mi la. Ka pa doo maa ŋun zuɣu ka a ku do zuɣu lala maa, a lan mali Ka n lee ku bukaata do a pahi zuɣu la, mi laa ka n A daa lan ka a mali ti yɛl a bukaata barika m-pahi zamaana. di zuɣu. Mi laa ka n daa ka a Ka ti n daa yɛl yɛli ba, a daa yɛli ba ni a yi kamina ti ku Ah, kpali man zuɣu daa bi lala yɛri ba ni yɛn kom. Ti mali N daa bi yɛri a ba ni sokam yɛn kom. ka pa n Man daa kom ni bia maa naan ti zee ka o zee zee Eh, ma, man shɛli kom ni ka o zee ŋɔ. O ni gbuligi Dom li di bi niŋ la a naan Ka ku ti dina. je duu. Nyini. A ba bɛ ŋɔ maa ŋuna a yi diri o Nyini. To Naawuni zuɣu yɛn niŋ la amiliya paai ma zuɣu. Yuŋ la paai min o zaa yɛn kabiya mi. Maa na kali a n kali. Nyin bɛ kpaŋ la Eh. n ko n gari. Wumma baa. Yinga. Alaafee. Ni alaafee. Eh. Yɔŋɔ ba so ka dundɔŋ. Eh. Zuŋɔ ka bɛ yɛn ʒi dee bia maa. Ŋɔ so ka dundɔŋ maa. Dahali. To di bɛ yɛn ʒi o maa. Yɔŋɔ kpamba maa ni bɛ yɛn ʒi o maa yaa. Ka o bola ŋun dee ŋun tim o shim ni. To di zuɣu ka n daŋ na ni ti yɛli ya n ni pahi ka ti ʒi ŋɔ na. Ka wula ka ti yɛn gbaai? N ni yɛn din yɛn niŋ shɛm yaa. Bɛ ni dii ti kuli kpɛrila kpe ŋɔ ni ŋɔ. Yi niŋya chiri zaŋ saaya yo. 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 To yi tiri chiri zaŋ saaya yo ni ʒiba chaŋ chiri zaŋ bali dɔɣi. Yi gbaya. Eh, di zuɣu n yɛn chaŋla nimaani. Yi niŋ yɛlli kam zaa ha. Yi kuli ʒi ʒi Abba, saya yo, din ni bɛni ka ti ti. Saya yo. Saya yo. Saya yo. Saya yo. Taɣabu laɣabu. Di zuɣu ni chaŋ ha ka ti lɛbigi ti ni ʒi o na. Ai, ti suhu zɔɣira. Ai, saya yo. Saya yo. A da ni a da daadama ni ka bi zaŋ a ti eh. N ka nya. N zaŋ de noo ŋɔ na niriba ka ti puɣi ŋɔ maa so nuu yi be o ʒim ni paɣa nuu yi be o ʒim ni ka doo nuu yi be o de o kalinsi ŋɔ maa puuni Ka di lan gbubi bia. Tɔ! Ka sokam nya. Dahi, kalinsi shɛli a ni kari ŋɔ, di nyɛla Naawuni nam nyini di bo n-gbaag a yɛla. Di mi shee nyɛla daadamanima nuu m-be a ni. Dahili, saŋfira, nyin yaha bo a dindaannim shee. Ka naɣila shiri. Di yɛn ʒi o mi. Naɣila ti bi chaŋmi na paai. Di yɛn ʒi o mi. Ti Ka o yaanima. gili bo o dindaannim Di zuɣu. shee. Waligim na. Di zuɣu ka dahili kalinsi ŋɔ saŋfira ti bɔri ni bɛ ʒiya mi ka a chaŋ bo a dindaannim shee. Bahima buli. To, duniya. Oyo. Shimiyo, shimiyo. Sayayo. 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 Ai, amma ŋuni yaa din daa ku be ŋɔ chɛ shikuru biɛla biɛla ka n ti chaŋ Tamale maa n ba kpɔm ŋɔ ka n chaŋ Tamale maa din bɔŋɔ zuŋɔ zuŋɔ n di bɔŋɔ ma o di saɣa ka n bɔa to n di n ʒiya n di n ʒiya a tuzo maa chaŋ Tamale ka o be niŋdi o niŋdi shɛm maa Naawuni zuɣu ai Naawuni zuɣu ka n lan jina n kanna yi maa Naawuni zuɣu n pili zali shɛm a kana Tamale Naawuni zuɣu Sanatu, wula ka n yɛla? Ya wula ka n yɛla? Nyama, nachimbila, m bi bɔri vuri, a wumya boo? Ka n zo ka a chaŋ nyomsa a Tamale laati ni n kana ni a ti bɔbi ma bia ŋɔ. M ba liri bia chaŋ silimiin tiŋ, ŋun ka n kuli ni o kuna n-ti bɔbi bia ŋɔ, a ni nya o maa a saɣidirili m-bala. Chaɣiri zani a tariga, a zo a ni kuli ʒiya shɛm ŋɔ maa, amaa ku pirindi zuɣu n-dɔɣi bia ŋɔ. Ni wula ka a bɔbi ma? Ka n zo ka a chaŋ a Tamale maa kuna, ni wula? Wula ka a yɛn niŋdi vuhi ya ŋɔ? Nyama, yamba, yamba, n yɛn yɛl a mi, yamba, n yɛn yɛl a mi, yɛlimi a bia ŋɔ maa, nira, a ni daa chaŋ gɔndi niriba ya, a ni daa gɔndi niriba paɣiba ya ŋɔ, ka bɛ yɛl a ka a ti niŋ bia ŋɔ, a ti dɔɣi bi so ŋɔ maa, yɛlim o ni o paam o nini ka chɛ ma. N bi bɔri vuri, a bi biɛhi ŋɔ zuɣu n ku dɔɣi ma bi so, bi viɛlli so ŋun ʒiɛya ŋɔ. M ba liri bi so bi chaŋ silimiin tiŋa. Ŋun ka guli ni o kana ti bɔ bia ŋɔ, ka a bia ni chaŋ daagi o tɔri kɔnim yi Tamale kuna nti ʒiɛya tahiri ma bia nini. Paɣa yɛn nini ka chɛ ma. Mali gbiti gbiti, man ka a yɛri shɛm maa, yuumi ninni a pɔri pam ni a yɛli ma a yi daŋ ka a kuli ni nyaŋ ma, ŋuna a ku tooi nyaŋ ma ni. Oi! Yan ŋɔya, kpaŋ maa maŋ ka a yuma n-kuli kuli sama. Chaŋ ka ti chaŋ. Kpaŋ maa maŋ ka a yuma n-kuli kuli sama. Hali a paɣa daa daŋ ti ŋɔli yɛn niŋ bia ŋɔ suuna. N yɛli ba ni, ka n zɔri a mi, n zɔri a mi, yan ka ŋun nina ŋɔ shɛm ka o nyula gɔra nina. Chama, Taari sani yi tariga a paɣa yɛn nini ka chɛ ma. Chama, chaŋ ka ti chaŋ. Oi! Mali gbiti gbiti, nyin gba ti nyɛ noli n-kanna ti yɛri ma yɛtɔɣ yoli n yiŋa. La ilaha illallah. Oi! Napɔbila, Naawuni zuɣu nyini chɛ ka o ŋmɛma maa. O ŋmɛma maa, di pala o tuma mi gba. O ŋmɛma mi. Hei, n yɛn yɛla mi, yuuni maa zuɣu ni, yuuni maa zuɣu ni gba o, a yi kpe tiŋ ni a bɔri mi a ba ŋmɛma mani n-kuli duɣa. Ka a be tiŋgbani maa ti kana ni a ti bo paɣa yiŋɔ ka ku kooni a mali a saawara. Paɣa ŋɔ ma mi o fitina yɛla, m mi o fitina, ka a saha mi o fitina yɛla. Ti yi ŋɔ zaa, bɛ mi maali gbiti gbiti fitina ni nyɛ shɛli. Ka n ti ku ka ti yuui yi ŋɔ zaa nyin bi nyaya m-bo paɣ so maaliya bipuɣimbila ka a ti chani ti bɔra. Oi! To amaa Naawuni zuɣu a nya a nya ŋun ka ti n yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a mi ka mali halli pam kaman jɛmli n-ti a ti kul nya o pali ka o lu kpe ŋɔ kpi ka bɛ ti yɛli ni n ku nira. Oi! Man yɛm ba ka maaliya hal a yi dana, a yi dan maŋmaŋ nira ka o kana ti yɛli ma yɛtɔɣ yoli. M ba ka ti lan taɣi ma yuli booni ma shɛm ŋɔ. So yi zini chaŋ nti booni a shɛm maa, nyin do bee a nini mɔhi ka ʒe m-buli a nini, a nya shije a chihili ŋɔ Naawuni zuɣu ni chaɣimi nyahi li. Ni chaɣimi nyahi a chihili ŋɔ, a bi ŋmani ma, di bi ŋmani ma ŋɔ n-do a. Ni chaɣimi nyahi a chihili ŋɔ nyini. A pala nira, ka ti chaɣ shije ŋɔ ka ti turi ma ni. Hal ti yɛn gba ni ka ŋub o kulikuli samli. Kulikuli nyam sheeje a yiŋ zaa ni nyɛla faranima. A yiŋ zaa liɣiri lan beni. Loori ŋɔ ti tatabo be a yiŋ sheeje yoli bɛn kpi ŋɔ. Amaa nya, a chihi ŋɔ ni chaɣimi nyali, a bi ŋma ma ban bia na. Niriba biha, n yɛli ma a ni yɛli ma shɛlikam zaa ti naai maa. M be saɣili zuɣu, m be saɣili biɛɣu ni. Amaa maa ninni. Ka ŋun dee mali jɛɣito paɣ gbitigbiti maa, a min o bia maa daa bi ʒiya kpe, ka o kana ti tuma zaa ka o yɛn kuma mi la, ka nyin ti bi nya so. Bandaŋ maa ni bɛ ni bili ka a ti nya ni a zaŋ o kum chaŋ ni tamali ka o ti be a suɣa ni tumdi tuma. Aah babu, n ku saɣili nyɛla n ku saɣili. A ni daŋ yuli bee a bɔri n chɛli ti ma, ma ni tooi baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-nya bi suŋ ti a ti yɔŋɔ. Ka o doli a kuli tamali maa nti tum tuma maa tiri a viɛnyɛliŋga. To ma yi piɛli a dee wo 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 eh wo ŋahiŋ maa. Wo ku doli a kuli tamali zuŋɔ, wo ku doli a kuli tamali biɛɣu. N ku ku ʒin yiŋa. O bia maa m-bala, yi piɛli o bia maa. A'a, mo bia maa n-deei ba. O bia maa ka n yɛn yi ʒi. A'a, babu, babu, n ku saɣi. Ma mini o ma maa hali maa ni be nti paai paɣiri shɛli maa, hal yi piɛli la m maŋ gba zaa, lala hali maa be o ni. Lala hali maa be yi piɛli la m maŋ ni. Di bia maa maŋ maa, hali maa ku lan be o gba zaa ni. To zuɣu a zuɣu n-kuli tambali maa, Naawuni zuɣu a nini yɛn nya ka so yɛn yɛl a. Mani n-yɛri maa, nyin kum bɔri ka yɛri maa. Naa paɣaba mi la Maria Naawuni zuɣu bi zuɣusiri noli yɛŋ bi zuɣusiri o noli to a mi yi Dagbaya yɛn yɛla mi bi piri o so ni so yɛn nyɛ o da a yɛn shɛm maa ku chaɣiri ku zaŋ kpiŋ a bɔrila bia Naawuni zuɣu ku yɛli bi suŋ bi suŋ ku yɛn doli chaŋ Tamale n ti tumdi tuma tiri a ka di kuli wuri bom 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 ka a liɣiri maa kpahi a amaa ka Mali gbitigbiti oi! M ba ka ka ŋun kana nyɛ tiŋa. Jima, laayi laayi mali nyɛ bia so taa eh Lunna dabba bɛn ka booni Naporo wa bidibiga Naporo bidibiga Naporo ŋuna eh wo tumdila tuma hali ka naɣ kɔriga. A yi zaŋ o naai sitɔɣu maa ni, ee, Naawuni zuɣu zaŋ chaŋ kaman chira ayi tatariga n-nyɛ maŋmaŋ ni kana ti yɛli ba. Di zuɣu ŋun maa bia maa, ee, kaman bɔri ni n zaŋ ti a. Hii! Ban je ni ku yɛli ŋɔ di lumi maa. Hii! To pumpɔŋɔ din ka a pa yɛli, amaa kpɛŋɔ maa ŋuna ku yihili li, yihili a zuɣu bɔri li. N kuli bi bɔri li, din ŋuni nyɛla m bi bɔri li, m bi bɔri li. Ee, lunna dapala ŋuna, wai! Napɔri bila dodo n-zaŋ o ŋun tuma ŋun tuma mini binshɛɣu mi saɣi. Ŋun ka napɔri gba di niŋ ba kini bɛ kɔri zuɣu tuma tuma kam napɔri bi ŋun tooi tumdi. Di zuɣu chɛma m-bee naai tɔ waa hee wai mali ʒiya ŋun mi o nyaŋ ŋɔ zaa m bi bɔri ni nyari ba. Ŋun daa tuma tum yaɣa maa, ŋun daa tuma tuuli shɛli maa, Naawuni na ʒiya dina bela ni. Oi, oi, maali gbana, daayila. Di ka a zaŋ fuo maa, a gura zuɣu zaa baribarila kpɛɣu ŋɔ. Dɔɣu n-daa yɛn ku a ka a ti nyu tima ŋmɛm ka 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 ʒiya m-bɔri ni ni a ti baŋgara. Chama n-daa zɔri to tiɛli gba, chɛli wei n-daa nyɛ li ka di kuli baribari a gbana maa zuɣu ka ti mili yiŋɔ ka a yi zaŋ o ti bi zɔri vi ka bo a naa amiliya ka a ti kanna ti turila mani sheege yoli. M be jima na ni saɣi ka o niŋ ma amiliya ni o yɛn zaŋla m mini m bihi anu n-chaŋ Tamale ni nti zaŋ o ʒili store ŋɔ. Nyini maa nyi kuli n zo so ŋun daa ku kana kpe ŋɔ. Ɛɛn, ka m ma daa ku ka a ti buri ma ŋmaligiri o sani maa. Ŋɔ ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa, yɛtɔɣ suŋ zaa ka o di yɛma, yi mi ma hal ni ŋɔ. Dundɔŋ ŋɔ, m min o ti kul muɣimi ʒiya ŋɔ. Wɛi, m baaba nyama, o ni ku niŋ ma amiliya n-chaŋ Tamale, a gba mi, ai, ni ti kana yili ŋɔ, ya ŋɔ yaa, bɛ n taɣila nina, m baaba, ai. Aminu, a ti zo paɣisara ni yɛli ni di wula ka a lee nyɛli? Ɛɛn, di mi ni m-bala, man yi na zɔr a suhu m-ba. Ɛɛn, di ku niŋ ka o bɔri doo maa yaa, ka doo maa gba bɔr o. Di ka yɛtɔɣ shɛli ti zaŋdimi ti o bee ka lala, dama o nya o ʒi zuɣusuŋ la din tabili ti. Ɛɛn, ka chɛ man yi zɔr a suhu. Limpo, a ti zaŋ paɣa tana ni o deei n-dom a ni o niŋ a muli wan zaŋ o mini deei a be a mini ka yi chaŋ Tamale. Wooi! Man yi ku paai Tamale n kɔŋ jiya shɛm, n kɔŋ mali m maŋ n ku di shɛm. Amaa di niŋ n-di saɣiŋgu la. Sa kuka kuka ka n ku bɔra. Kuka kuka ka yin ku bɔra. Nyin kul bi bɔri binshɛɣu saɣim habihab ka a di. N chɛ ka n ʒi m ba maa chɛ, ti ku paagi ka n ku nyin di saha nti di m ba maa ka o ku di ka ku ŋme n-ŋɔ o ti paai naɣ ka ti ku o. A daa ŋɔ ni o kɔhi dee baa nahi liɣiri. M ba maa n-kɔhi nyu ŋɔ ka o ti paai naɣ. Di ku kan talindi daa. Di talindi daa man ma daa tali ya daa ka bɛ daa n-yi bindirigu na. Kpaligu ya dali ya man ma daa ka ma daa tali ka bɛ dali na maa. Yɛtɔɣa n-kuli bɔŋɔ. Di ka nyɛ m bahi. Ka ka m ba maa gba zaa mali nyin n-tuhi ya saŋ ka o dira. A bi yɛl o. A biɛri n N tɔɣa galisiya. ŋɔ nyin kpaŋ maa maŋ ka a bol o tima yaa ka m min o ʒini. A di yɛl o ti Kulima kamina yiŋɔ gba ka zaa ha, yiŋɔ zaa na mi ku nya ka so duhi loori kpɛna yiŋɔ. Ayi. Sheela ŋuna. Laura. A min o nya tiba nyin kpaŋ maa maŋ ka a bol o tima ka ti ʒini. Wai, luna gafara. Luna bɛni. Ŋun bala. A kpɛrila. Wa. Wai, do biɛli. Yamba. A maraba, a maraba. Wai, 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 wai. O, nyini a ku bi a zuma sahaba. A nyɛla bi o. Ye zama saluna. Ihi, tɔri mi ku niŋ ŋɔ maa. Bɔlli kpalim. Mari tu ni di di daŋ yirigu. To, di nyɛ shɛm ba. Wai, wai, ka ka di nyɛ kuɣu ʒini bi o. Dalibiya. Yimna, yimna zaŋ kuɣu ŋɔ ti deei. Samba. Ee. Wai. N zo yamba n-deei. Maraba. Wai. Amina. Zaka. O ce je wa. Ʒilima An damdi la. Ŋun damdi. Ŋun bɔ daba la. Luna ye ŋun bɔ daba la. Na mamiya. Na tumasima. Na yi gbira bi o. To dina maha. Dina maha. Na ti jalisi. Na luna karbiya wula. Wo zo yamba. Insha Allah. Na zo yɛlɛ yɛlɛ maa bi yaɣi. Lala lala. Luna. Ni kpɛɣa maa sipasima na alaafee ka n kpɛɣa maa. Dagbaŋ kpamba n-ŋahiri bɛ ŋaha yaa. Ni a yi nya bin suŋ ka zo bi nya, di ŋɔ a bi nya shɛli. A bi nya, a bi nya. Wai. To. A bi nya. Bin suŋ n-yɛn luna ka n kuli yuli ka yaa, di tu ni di lula lunna yi ŋɔ ni. Da paliya. Bingam. Ka chɛ chɛ lunna mi ka mina ŋuna. Ai. Ti bi shɛri nɔgali ya ka dee n-gbubi dee Ka gbubi sua. Ka gbubi sua. Man bini nyɛla a bini ka a bini nyɛ n bini. Lala n-nyɛ li. N dapɔŋɔ, a ni yooi viɛnyɛliŋga gba a na m-bɔŋɔ. Ŋun lee bala? Nindobili m-bɔŋɔ. A ni yooi viɛnyɛliŋga a na m-bɔŋɔ. Nindobili ba? Nindobili bɔŋɔ. A ni ŋɔ, to chaŋ yɛla. A mi a bia ku bɔrila naɣibu. Ka o be dee tamali maa yaa n-yaari ʒichi maa, ka taɣili yuli jima. Lala. To zuɣu a zaŋ nindo bili chaŋ tamali ŋun ti bɔri n dee dee dee. A ni bo o kɔŋ. A ni bo kɔŋ. Shɛba kuli bolila dee jima ŋɔ. Jima. To. Wa. Nindo bila. Ka Naawuni niŋ katariya ka jima o kuri napɔŋ n kpɛma na asibaasi ŋɔ ti yɛli ma yɛltɔɣa shɛli. To. Gom daa pun kamina ti n yɛli ma ka n ba ŋɔ yɛri shɛm maa ka o lahi labina zuŋɔ n ti to n teei ma li zaa. No o shitɔɣu maa ni n be shɛm maa. O bɔrila shitɔɣu. Shitɔ jabili. Ka o mali tamli maa. Ka di kuli bɔri bi suŋ. Bi suŋ ŋun ni tooi ʒi o shitɔɣu maa ni ka di chani viɛnyɛliŋga. Ka o kana ti yɛli ma ka n yɛli ya a di nyɛla lala ŋuni a a ba ba. Eh, ma dee, di ma ni be shɛm maa, di mi tooi ti niŋ ka Naawuni ti taali maa, ka di yaɣ a kɔŋko gbibbu. A nya di nyɛ shɛm bɛ o? To ka o kana ti yɛli ma, to kuli maa maa maŋa lu naa beni ka o mali o dapala ka bɛ booni o Napurobila. Napurobila kpaŋdi o maŋ pam ka lahi nyɛ bi suŋ. Amaa yɔɔ ŋɔ n-dee m-bɔri o tiri shɛba maa ba ŋuna, bɛ yoya n-nyɛ ba. Ti na kuli kanna gba ka so kpuɣi chɛchɛ m-bari ka bɛ yuri o lana ka o tahi o zuɣu kpe ŋɔ maa to a na nyɛ bɛ o kpabi sabi ka o nabaya maa. Ti yiŋɔ bɛ ti pa wumli. To bɛ ti pa wumli. Bɛ yɛri wumda. Luna ti bɛn ni yɛtɔɣ kpaŋ wan kana ti yɛli ma shɛm maa ka n yɛn yɛri ŋuna di tu ka ti kana ti yɛra yɛn ti paɣira ka gba yuli domi a gba nyɛla ninkurigu yɛ ka a zaɣ da hankali yuli di puuni yaa n shiri nya Di na puro bili ʒiri n-doli n dapula maa n-chaŋ ni Tamale a nya o biɛhigu maa di ti ku deei di ku n-lɛbigi ki gba zaa paɣi. To din kuli tahi ti na m-bala maa. Wa, zo yamba, ma dee din nyɛ shɛm, tuuli ti pun yɛli li, a bini nyɛla m bini. Ka gba bini nyɛ n dini. Tɔ! Di zuɣu din dee nyɛ n na puro ki bɔra, tɔ! Din pa taali, hal nyin maŋmaŋ gba naan tooi kul gbaag o zaŋ o ti o gba, ka naan yi yɛli ma, Domin ti ni be yi ŋɔ mini a yi ka gadama shɛli. M-beni. To yɛlimaŋli, naporo ma din tahi kaman saha shɛlikam yi pun yɛr o maa, nyin bia ŋuna di tu ni a yiɣisina m-beni ka kpaŋdi a maŋa. A kpaŋdi a maŋa, man yɛri ni yɛri ŋɔ yaa ka n zuɣu, din ka a kpaŋ a maŋa hal ka sambannim zaa ti nyari a kpaŋ maŋ ŋɔ. Naporo bi ka kuli yi di polo kanna ʒi dari maa. Wo pumpuna ti deema dari maa ni kuli n kɔri yili ŋɔ ni di kaba kaba ŋɔ na polo bili ŋun dee kuli nyɛma. To ma dali maa ni wura kana ka n bo koya ni a kaba kaba maa ka o chaŋ ti N to to ka he a nyɛ bi o ka ni heri ŋɔ ti kana mari tu ni guna ti dee n ti yɛra. Na polo yaa. Chaŋ bɔhi jima nya jima a kani ŋɔ maa a kuli bɔri ni ni dee M ba Luna kuli niŋla yɛda ka a zaŋ o chaŋ ti n-kuli ʒiya ŋɔ bee a'a a ni yɛn kulimi ti m mali shili na n-kana ti zaŋ o chaŋ? N kuli mali shili labina ti zaŋ o chaŋ. To, hali a di ku bɔri ni a zaŋ o chaŋ zuŋɔ ŋɔ ni, ayi, di ti ka yɛtɔɣ shɛli. M mali shili labina. To, di pa taali. A ma yɛli n na mali ba kpɛm. A ku ka ti yɛli ti ma yɛli yim so kam yɛli ka. Aw ya, a ba maa wai ni do viɛlli bala. Wai, wai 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 yi kpɛrila n kuli bala ka di ka dee. To zo n na. Di tibila niŋ yɛltɔɣa A wara. bɛ di ma vi shɛli ŋɔ maa naa naa kana. Dama n ŋmɛ nyɔɣu pam n dapula maa tooni. Insha Allah, Ka ti ʒe insha ka ti Allah. ʒe. To Ma naan je suhu. a bia, Naan je a suhu. bia eh. Ma di wum. To, to. To zuɣu saha shɛli kam zaa n dee ti kuli dee n bo. Mm, Hali ni ti ka yin ka be puuni. A a ku kana eh. To. Eh. Yɛli n-kuli nyɛ shɛm maa. A mi ni n yina a nyɔɣu ku Woi, ni tooi lahibali. Ni tooi lahibali. Woi, nini ya kpɛma. Ŋɔ yaa, zuɣu suŋ lahibali yɛ. To ti paai, ti paai. Ku zaŋ a maa zaŋ ti chaŋ. Tim ni chaŋ. To, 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 zo yɛmba. Naawuni gafara. Hali woi ti ku kara kan kani. Ai, wo, wo, oi, oi, wo, o kuli nyɛ o ma. To, to, puya yiŋnima. Na. Woi, budali. Budali biya. Yimna, yimna, yimna. Wo, alaafee. Awo biya. N zo yamba ni kana maa. Ti yi diri wahala puhiri jiŋ shɛŋa n-suhiri aduwa shɛli n-gaandi go shɛŋa maa, zuŋɔ ti daa aduwa maa paliya. Pupiɛlim lahibali ka o ʒina. O mini o dapali maa n-kpɛna maa, nindobila ni o shitɔɣu maa yaa, a ku kpe n-zani o shitɔɣu maa ni a nini nyɛbu tariga. O bia nindobili maa m-bala. A'a! Ka o nya liɣiri maa yaa, a lan chaŋ Tamale gba ti bo o nindobila, a ni bo o je. Ka wula ka a yɛn bo o? Jima! Oi! O taɣila yuli. Hey! A wum yaa? Dinzuɣu yaa, dinzuɣu ni o bɔrila bi suŋ ŋun yɛn chaŋ ti yuuni shitɔɣu maa sɔŋd o. N zo yamba maa mi ka n yi kpɛrila m-bala ka bom wa bɛ nyo. To ŋun lihi ya ŋɔ zaa maa, o na pɔr o ka o nya ka o nini tiɣi. Ti mali a bahi. Naawuni ni ʒe ti nyaaŋa ti wumsi gbaai na pɔr o. Man yɛl o yaa, ya zinchiri kani. O dapali ŋɔ ya ni o kuli ti mali shili naan labina ka bi chaŋ. Mɛ hali hali zuŋɔ gba. Ti jiŋli shili bi bahi yoli. Alhamdulillah. Ti jiŋli bi bahiri yoli. Tabarakallah. Tabarakallah. Di zuɣu n kana ti zuɣu chaŋ. Salli maa yaɣiya. Ka bɔ n-da ka o yɛn ka hindi mi bi che ka o bi ʒi o. Ai ma man yɛli lala ŋɔ ya ni o yɛn kulimi ti mali shili labina. Mɛ to ni yɛli o maya di ti nyɛla o kamina kinkani gba. Ka bi ku kpuɣi o chaŋ. Ka o chaŋ. Mɛ a yi zaa so yɛmba a dapali buɣa ka nyimbila gba zaŋ o tuhi ha ka lan zala ti lan yɛra Aoya Zakap Zakap man yɛla maa Aminu ni yɛra maa a be jima bɛ ni o ni zaŋ a chaŋ ti Tamale. O yɛya n susa paligi pam. Kamani din niŋ ka a paai Tamale maa ni ma bɛ ni yɛn yɛri ni jima maa mali laɣiri maa, man yi mi laasabu ka bɛ niŋ ti. A'a, daɣu ni ku durila binyɛhiri ni loori nim maa taɣiri kana nyini. Naawuni zuɣu pumpɔŋɔ ka m baŋ ni nachimbila maa laɣiri be o sani. Arziku mini be o sani. To, man ni yɛn yɛli a shɛm, a bi nya biɛɣu kam maa ni ku gabirila chinchina sola, a ni kuli paai nimaani ti ku nya laɣiri. Nyin ku kpaŋ maa maŋa ka a ku dari chinchin suma ŋɔ. Yiɣisim maa maa ku bela Bɛ ni. mali bɛ bɔrɔbɔro shɛŋa ka di dunduŋ ŋɔ. Zaɣ karakara maa. Ka a dana ni ko shɛŋa ko shɛŋa bɛ niŋ ko shɛŋa niŋ rɔba. Rɔba nim ni maa. Di nyaɣisi pam n-ti ma na. Ii m ma ba, n sayi sɔhili yaa, zahigu maa ni sa ku deei n yi n zo gaŋ yɛn kani maa na. N sa nyɛla deei m ba yɛn ba o mini o bia jima a ba o ka bɛ kpɛri m ba kpɛm yaa. Ai, m bo bɛ yɛn chɛbisila a ba kpɛm ni bɛ yɛn ʒi a mi chɛbisi Ai, maa. lala kaman ka zaasa ku bɔri n suhi, doo maa mi ka ba kpɛm bɔri n yɛtɔɣa pam, hali m ba yi ti ku n. Bɛ mali bɛ shinkahiti shɛŋa yaa, ka di ku piɛli furututututututu. To lala shinkahiti maa ŋuna ka Dagbaŋ mini duu. La? Bɛ malila ban doli. Aliyu, wai, wai, ma. Antiri. Naa. Ka wula ka a yaa ti bahiri lahabali? Man yi yaa ti lahabali shɛli. Gama gari ʒini gari ʒini. Ai, ya, ʒibu kani. Ni wula? M ba yɛmba, o mini o dapa so ŋun be Tamale maa, bɛ booni o ni di ni jima bee jima. Jima, jima. Bɛ sa tala ti yiŋ na. Aba! M pun bi yɛla ni. Ŋun yɛn zaŋ o chaŋ Tamale. La, a, ti yɛma la. Ai, ŋun yɛn zaŋ o chaŋ Tamale. Nti zaŋ ma niŋ o shitɔɣu puuni. Ti yɛma. A, jima, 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 jima. Nyini fo ba, n zaŋ a chaŋ. Tamale maa. Labi yɛla a yɛli yɛtɔɣa shɛli maa. M ba yɛmba o mini o bia jima Ka bi jima, a ni yɛli Tamale maa yɛtɔɣa shɛli maa, labi yɛli li ka ŋɔ. Ai, ni bɛ zaŋ ma chaŋ Tamale ni ka n ti be o shitɔɣu puuni. N yɛn bela shitɔɣu maa ni kɔhira ni di ti niŋ yuma anu. O yuugi m ma maa shitɔɣu ti ma. Kpɛm kuli. Kpɛma. M ma. Kpɛm kuli. To ka din di ʒiya n ti ka bɛ yɛn ʒini chaŋ Tamale. Ka n yi dan kpɛm ŋɔ fali ti o bia, pumpɔŋɔ o bia ŋɔ ka bɛ yɛn ʒini chaŋ Tamale. Din ku tahi ma na kpɛŋ m-bala. Bɛ ka yɛtɔɣ shɛli, ka pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ? Ai, man di ku bɔrimi ni n di bia maa nyɛvili. Din yɛn tu o kuli bi nya Tamale maa gba bala n-ti o ti wum di nyom. Sayayo! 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 Eh, din beni a, di ku yɛn diri o nyɛvili. Di ku bɔri shɛli zaa zaa m-bala. Yɛlima sayayo! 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 Ni taai binshɛɣu ka a kpaŋ a maŋa. Ka a chaɣiri paagi o bindirigu ni ka o di. A wumya? Yɛlima sayayo. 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 Tie maa nu. Zaŋ kɔba. Sayayo. Sayayo. Kɔkpɔ ma. Kpaŋa maa ka a baɣisili n ku tɔɣisili bilifu n-niŋ bindirigu ni din dee yi lu o puli ni. A ni yɛn tɔɣisili niŋ saha shɛli maa ka a sayayo. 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 Ni biɛni ŋɔ ku be yiŋɔ ka ti di Ai. Ku chɛli ba ti ko n-dola ti ko n-dola gbunni n ku chaɣ bi piri ba yimba yimba. Yimba yimba. Sayayo. N ku sayayo. Man ti yɛn yɛ yɛlli ŋɔ ni bi zaŋ na ti paaga di ku mali. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Ni paai yiŋ. N tɔɣisi ni ni. Sayayo. Sayayo. Ka ti suɣuchili m-bɔŋɔ. Ma ti suɣuchili m-bala. O mi ku tooi chili nti. To chɛma. Man mini a bia ŋuni ŋmani fɔŋ. Di garibu. Nyama paɣa ŋun dee ni bi baŋ dundɔŋ ni duɣili o ni paai doo yili di wumdi o mi. A yuunda a bia ŋɔ maa dabba m-bala bɛ ku tooi tum dundɔŋ ni tuma bɔ ban pun yɛn kpuɣila paɣaba na ka bɛ ti tumda. Bɛ ni wuhi a ni a niŋ mi ŋɔ a ku niŋ wula ka a be shɛm maa? Eh n ti yɛn dɔɣi bi ŋɔ bee a yɛn kuli doo yili maa n yɛn doli a mi chaŋ. Ai mhm di tum. N lee zaŋ paɣa paɣa m-bala o zoori m maa. Bɛ ku kana ni bɛ bɔri o pumpɔŋɔ. Ka o ni kuli ti ʒi duɣu bɛ ku yɛn ni o ma bi wuhi o duɣu. Ii naŋgban chuɣili. Oi. Naporo a maraba. Yi biɛli kana saɣisi ka o ʒini. Ʒini ma. Eh, alaafee ka n tim boli a maa. Eh, a ni yɛn chaŋ Tamale maa. N bɔri ni n kuli chaɣ a ni chaŋ Tamale maa ka a kuli teeri n yɛla biɛɣu kam. Eh, di zuɣu n kuli niŋ a la bindiri nyaɣisili ŋɔ ka niŋ Tamale ni mali binshɛɣu ka di waɣa waɣa ŋ-ŋɔ m-pa bindira zuɣu la. Zaɣ waɣinli ŋ-ŋɔ n-kuli nyɛ di ŋmanila nyɛrifu ni yi niŋ ti la ka n zaŋ li pa shinkaafa zuɣu yaa a di. Kpɛma, a tuzo bihi maa ban pun dimi, chaɣ n-kpe n-zaŋ a dini ti a ni. To a garima yaa n di ka ti. To n ko yɛn di ka a yɛn a gba yɛn dimi i pun bi dimi. Asana ka mana o je tuma tumbu. Ai asana asana ŋuna ma bunyaɣa yɛn ku. Ka bunyaɣa yɛn ku din ka ma yuri maa a bi baŋ tuma ka ti ku wula. A kpaŋsirila ko wani a nyɛ yo. Tola he ma mi dia wani ku chɛri shɛm maa. Chɛya ma wula o bi yɛli ma din yɛn ni ku na. Nyaŋa ti a bia ni nyɛ ti ka a yɛri shɛm maa o. Ka bia ni Di saha ku chɛri o ku chɛri o ba tini bɔrɔ tini bɔrɔ o din viɛli ka yɛri maa. A bi nyɛ ni yɛri a binshɛɣu maa. Oi. Ayo, ana min ti ŋɔ yaŋɔ. Shinka kone ni. Ma daa dugu na a ji tin yɛli ko. A ni nya a pun bi dila dini. A pun dila dini. Ba wata gba ma a pun dila che ka gba zaa di. Ma. Ŋun yɛli ma o yɛli ma ni i cha o ku zaŋ ma chaŋ ma nu tariga. O yula shito jabinli n-ti n gba zaaha m maŋmaŋ dini. Di zuɣu m ma yi ku chaŋ chinchina ŋɔ ŋuna, chinchina ŋɔ ka so yɛn ye, n ku yɛn darimi tira na. Goli kam yɛn tira la chinchina. M mi yi ti tam ka bɛ tooi ti a shɛli bee a yi ti bɔri binshɛɣu kam bɛ tooi tira li, to nyin yɛlim ma. Di zuɣu ku dimiya. To m ma, to. Ka to. Man ku baŋla ma, n ma ku jɛman yɛlli zaaha. Limo, limo, o di, o di, maa ŋɔ ka di bɛ ŋɔ ka ti shinkaafa maa. N daa yɛlli wula a pun bi dimi. Nyama zunzu bihi m-bala. Ka zunzu bihi di gba beni. Man ku baŋla ma o jɛman yɛlli. Di nyaɣisim maa O di yaɣa. ti ti maa ŋɔ, laati maa di karinli. Di nyaɣisim maa yaɣa. Suno m bahi kuna yɛn yulimi. Bahi kuna ma yɛn yulimi din niŋ maa zaa. Nyam shinkaafa ni gooni ku niŋ kpamdi ku kaman dini maa ka o daa niŋ dini maa niŋ nyin dini maa. A gba ku niŋ ka di kpaaba o ho. N yaa nyɛ kaman di lee bɔra ka a mɔŋ. Ma mini shinkaafa ka n zaŋ ti ŋɔ. Ma ni ku yɛ zuɣu a gbɛma. Ma ni ku nyɛ kom maa tahi. Ai, ka o yo m bi mi ni laa ka kum mala. N naan zaŋ kuriga titali ŋmaa niŋ. Oi. Oi. Lala. N nyɛ kom. Ma, n tiɛha eh, ka sahi shinkaafa maa ka sahi ka shinkaafa maa kpɛma ma ni ku nyɛli ka nini ŋmɛ n yaɣi n kɔŋ n nuu paɣibu eh, laa kaman zaŋ ŋubili maa. Chama man yoli. To, a dinna. Oi, to, din ŋuni yaa, ni zaŋ kuriga maa kpɛhi ti. To, to ma. A ko n-ku di li naa maa. N ko, oi, bɛ suŋ o ka m mɔŋ ba. Dee yi piɛli na tiɛha alaafee ka n ti m-boli a maa. N daa ti a lahibali ka dama dee n zo yɛmba. O dapala, o daa yɛli ni o kana ti zaŋ di n-chaŋ Tamale. To, to di mi n sa ku lan ʒila kpe ka o ti paana. To o mi ni sa labina maa, o sa niŋ ma aliheri. Insha Allah. Ka n yɛli ya, ye a mini a tuzo ku tooi beni ka aliheri ti paag a, ka a ku chuɣ o gba tabisi. To din nyɛ ni bɔla maa, bee n kul yihirimi na yaa, bee dama din be shɛm maa, a nya ŋɔ maa? Miliɔn pishi bala. Oi, n jɛli. Eeh. Ni tooi di. Wɛi, bihi maa shikuriti maa. A nya ŋɔ, a ku zaŋ yuli ka di kpaŋsi. Di niŋdi li biɛla biɛla. To, maa mi bɛ shikuru maa di bi tu ni ti diɛmdi li. Ai, a ni daa, n daa, sala maa piɛm maa bi ku lahi piɛm. To di nyɛ shɛm m-bala. Ni chaɣ bi kpaŋ shikuru. Hii, man daa pun yɛla. Chaɣ bi kpaŋsi li. Naawuni gafara. Hii, dee ŋɔ maa mi miliɔn dibaayi bala. Yaa zaŋ niŋ paɣa maa nuu ni. N lahi zaŋ. A nya o ku lɛbigira. N zaŋ pahi lɔri ŋɔ. Ihi, ya ŋɔ din yɛn tila paɣa maa. Oo. O ku lɛbigira. Inshallah. Ihi, di saha mi o lɛbigira, a nya o dundɔŋ ku chɛli viɛnyɛla. To din beni m-bala. Naawuni deei suhigu. Eeh. Naawuni niŋ a barika niŋ. Inshallahu. Naawuni niŋ a fari niŋ. Wai, n zoba o kpaŋ o maŋ Naawuni chaɣ yaai. ti bi daali fari. Eeh, man Naawuni ŋɔ. chaɣ bi tɛŋ kana ka bɛ yɛn zaŋ shɛli ka di tim hi gari. Ami, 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 ami. Eeh, amaa o ni ti ti shɛli ŋɔ. Naawuni chaɣ o ti kana nti o ti zo a mini. Eeh, to, inshallahu, ŋun ʒi o gba chaŋ. Naawuni gafara. To lala m-bala. Eeh, di, din lahi pahiya. Naam, ya. Eeh, o sa yɛli ma dabisi shɛli o yɛn kana ti kpuɣ o. To. To, m mi ni zahim maa di chaŋmi ti lu n gɔrim la dabisili ni. Maa daa yɛli gɔrim maa. M bo n faaŋa. Di zuɣu m mi n sa bi suɣi n sa yɛl o, Ye hal o yi ti ku kana ka n kani, ŋun nyɛ ma. Eeh, ye ŋun nyɛ ma. Binshɛɣu kama zaa di, di, o kuli nya di naam maa. Pa taali m biɛla, a ni kuli yɛli ŋɔ, o kpuɣi napɔŋ kana, To. n gba ni zani zaŋ o ti o ka o zaŋ o chaŋ. To di gbaam maa. Eeh, a ni kuli yɛli ŋɔ, di kuli a niŋdi Eeh, tɔɣisirili inshallah. zaŋ ti. Eeh, wai. Naawuni niŋ a barika ni. Ami, ami, Naawuni deei suhigu. N zo yɛm bi da Naawuni chaŋ ti dibu daalifa ni. Ami, ami, ami. Na pɔrɔbili chandi maa bi libigi tiŋbɔŋɔ zaasa dama nyini m biɛli daa daa mi o tamali chandi maa yɛla n-ti pahi nyini ban nyɛ o leei o manim ŋɔ. M biɛli mi daa ti ma lahibali ni di ti niŋ ka Juma kana ni o zaŋ o kuli kɔŋ o yiko man zani zaŋ o ti o ka o zaŋ o chaŋ. To di chandi ka o mali o chani ŋɔ maa. To Naawuni gaafara n tɛha bɛ ni ku chani ŋɔ ŋuna maa mi tama ŋun biɛhigu biɛri ko ka chɛ ti ti pam ŋɔ. Ɛhɛn, to ŋun ni ku chani ŋɔ ŋuna Naawuni yi kɔni o ni o nyɛla ŋun ni tooi di ka dee ka lihi ti polo na. Ɛhɛn. Di saha m-bala o ni chani ŋɔ daba ayi o ku boli n gba. Naawuni Ban gba zaa ha chɛ. Nyini a ti da ni liba tapaɣa bɛ ŋun naŋgban mɔhi ka bɛ Ma ni fura ka ka jujo. Ti zaa bɛ zaa yi chaŋ ma yim ya lan di saɣiya. Nachimbil maa yaa Naawuni yi chɛ ka o yi kana mo din nyɛ shɛm nimmaŋtali n-chɛ ka a tiri o piɛla. O yi kana ka o nimmaŋtali yaa ti saɣi ti ni di ti o bibayi gba ti gbaai la. Maria, nyin ni gbibi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa di kani. Paɣatali m-bala. Chɛma ti dee din ŋuna yi kpe duu kaman dee man ni lab dundɔŋ ni ha. N je bu bayi. N je bu bayi ti kunyi maa. Chɛ din niŋ ya. N je bu bayi. N je bu bayi. Garinya ka ti kuli. To naa ni ti biɛɣu. Ameen.